Acroamata, pelliculae, libri, nunti latini graecique, hic est Scorpio Martianus. Acta diurna classica, in hac serie, nuntiabo omnia, quae in luce diderunt latine et graece loquentes, singulis mensibus. Primum acroamata. Acroamata, seu Anglicae, podcasts multa sunt. Hoc in mense, Irene Regini, apud Saturam Lanciam, bislocuta est. Eius sermones de Senecae de brevitate vitae aguntur. Rodericus Portella, sum acroama, inter cabedines latinae, in lucem primum edidit. Ille quoque bislocutus est, etiam de initis suis linguae latinae. Apud quomodo dicitur, tres amici de multis rebus locutis sunt, etiam de rebus Senecae. Caterina Reed, una horum amicorum, mecum locut est, acroamata juncta fecimus, prima pars huius sermonis apud quomodo dicitur, invenitur, et altera pars apud legionem tertian decima. Me et Caterina spectare licet in hac pellicula. Apud legionem tertian deciman, non solo ego cum Caterina locutus sum, sed iulus et ego celebraimus anniversarium nostrum. Id est in faciendis acroamatis nostris. Alexander Veronensis barbarismum sum, id est graece loquens, in lucem edidit quadragesimum. Etiam sermonem raedarium duode nonagesimum et nonagesimum in lucem edidit. Et ubi est sermo raedarius unde nonagesimus? Nimirum apud eius paginam Patreon, cuius nexus etiam in descriptione huius pelliculae edit. Reginaldus Mercator locutus est de Robert van Gulik. In foro Romano tres amicae de animalibus gariunt. Apud Pyrologiam perenne, Thomas Kielein et Patricius Oinus sermonen sum undecimum in lucem ediderunt, in quo collocuntur de votis susceptis, quae non annum spectent. Daniel Peterson recitat fabulam de Androclo et Leone apud Latinitium. Aprilis albuquerquensis, apud sum acroama, nomine discite mecum, bislocuta est. Nuperdime de eclipse lunae sermocinatur. Et nunc, quae sunt noae pelliculae, seu imagines vivae, quae lucem edidae sunt? Daniel Noster, apud sum canal in tubulo, nuntiavit Latinitium trans tertium miliarium transisse. Ei valde gratulemur, ego quoque tria milia subscriptorum me accepisse apud Scorpionem Martianum nuntiare potui, quade causa valde gaudeo vobisque gratias ago, etiam hoc in mense consilium legendi libri lingua latina per se illustrata pelliculae in lucem edidi, ac proximam partem huius seriei, id est
Virginiae fabulam narravi. Mense januario, Magister Kraft, dua spectacula in lucem edidit. Primum, Vergilii Aeneidis librum duodecimum, in forma facilius intellectu, et de triumpo Romano. Nounque annum celebrat nobis cum. Beatus Helvetius Salodurensis, de libro nuperdime in lucem edito a Daniele Peterson confabulatur, eiunque sum opere laudat. Ego quoque hunc librum habeo, et monio ut vos quoque ematis. Apud quoquamus, parant lagana lacunata. Apud paideiae canalen, Johannes Kuhner, de via docendi fosteriana orationen habuit. Johannes Oculus, pelliculas duas in lucem edidit, de otio, atque de castris Romanis. Magister Circulus, amicus noster David, spectaculum fecit, quo recitat graece, de stulto et corvo. Per nox, quod est ad nomen Christopheri Davidis, Carmen Novum Latine editum, versionem Havanae. Obiter nexus omnium horum canalium in descriptione huius pelliculae sunt, nexusque acroamatum omnium in descriptionin veniuntur. Suadeo vobis ut subscribatis omnibus hisce canalibus et acroamatis. Demum pelliculas Catarinae Hochmann nuntiabo. Apud eius canalen noctes Vratislavienses recitat audigelli noctium Atticarum libri undecimi capitulum primum. A Catarina nuntiat se petitura esse Paideiae Living Latin in New York, mense Februario. Institutum Paideia, quotannis Living Latin in New York, Latina lingua viva noi eboraci, biduum conventum agit. Inter quos oratores erunt Jonathan Arrington, Justin Sloclum Bailey, Johannes Kuchner, Annula Llewellyn, Milena Minkoa, Christoporus Rico, Terentius Thunberg, et multi agli Augusti homines. Non solum novi eboraci, etiam bidum Virginianum in valle scenandoa, Februari mensis die altro et vicesimo incipiet. Et Greco Latino vivo nuntiavit, se acturo esse bidum Florentii mense Aprili nomine Lilium. Apud prosopo Biblium Legonium multas lepidas imagines ostendit. Apud apprender Latin en Latin, Alexis Helmer pergit in recitando lingua Latina per se illustrata. Apud sum paginam in prosopo Biblio, intitulata Cosanus, Alexius Isclanus, quinque poemata pansit. Quorum hoc exemplum recitabo. Litora quae praebet pulcherrima texia colpi,
percurrite cum pura puella natans, o ceanunte cum bene per lustra revoleban, os madidum dedigit frigida labra mea. Se mi puella meum corpus constringsit amanter, non prorsus tum et vera puella mea. Calabum quidem Alexi, magni existimo, in eo quid habemus, ovidium nostra aetatis. Anno praeterito, multiam me quaesierunt quade causa non peregrin faciendis pelliculis meis, dactis diurnis. Quibus respondi, me nolle diutius facere pelliculas darebus quae non mea interessent. Sed ea quae mea intersunt, sunt res classicae, sunt res de mundo linguae latinae et graecae antiquae. Sunt ne alia, cuius mentionem non feci in ac pellicula? Sita est, rogo, ut vos scribatis in commentariis huius pelliculae, id ut sciamus omnes, omnia quen lucem edida sunt de lingua latina et de lingua graeca antiqua. Gratias quod spectastis. Valete!